Ku Malawi kuli nthenda yayikulu zedi ija imene timati blame game politics. Izi ndi ndale zimene aliyense amene watenga mpando wa ulamuliro amakhala akublema mnzake amene analipo m'mbuyo mwake, kapena amakhala akublema boma limene linalipo m'mbuyo mwake. Ndikukhulupirira kuti mukuwakumbukira inu ma speech a atsogoleri osiyanasiyana mmene ndangolankhula mawu amenewa. Koma nkhani ndikumati, zinayamba motani? Tikupita kuti? Nanga tsogolo lake ndi lotani? Langa dzina ndi Sam Mapita, ndipo msiku wa lero tikhala tikukambirana nkhani imeneyi. Tiye tione izi. Ku Malawi kuli nthenda yayikulu zedi ija imene timati blame game politics. Izi zinayamba kwenikweni mu nthawi ya ulamuliro wa Bakili Muluzi, purezidenti wachiwiri wa dziko la Malawi titatenga ufulu. Dr Bakili Muluzi anatenga boma kuchokera kwa Kamuzu Banda mchaka cha 1994. Bakiliyo ankapanga blame ulamuliro wa Kamuzu Banda nthawi ya MCP, ponena kuti dziko la Malawi linawonongedwa ndi ulamuliro wa MCP mu nthawi ya Kamuzu Banda. UDF itachoka mboma ndi Bakili Muluzi, kunabwera DPP ndi Bingu wa Mutharika. Mu nthawi iyi Bingu ankapanganso blame ulamuliro wa Bakili Muluzi komanso chipani cha UDF kuti ndiwo amene anawononga dziko la Malawi. Kunabwera Joyce Banda ndi chipani cha PP, ndipo iwowa ankapanga blame DPP kuti ndiwo amene anawononga dziko la Malawi. DPP itabwereranso mboma, Peter Mutharika ankapanga blame ulamuliro wa PP komanso Joyce Banda kuti ndiwo amene anawononga dziko la Malawi. Pano kunabwera Lazarus Chakwera komanso MCP ngati president, ndipo Lazarus Chakwera ulamulirowu ukupanga blame DPP kuti ndiwo amene anawononga dziko lino, dziko lathu la Malawi. Izitu zikutitengera ndi kuyankhula kwa mneneri wa boma Moses Kunkuyu, omwe akuti zina mwa zinthu zimene boma la MCP likuvutikana nazo mpaka dali pano zinawonongeka mu ulamuliro wa chipani cha DPP. A Moses Kunkuyu amayankhula izi poyankhapo pa zimene mtsogoleri wa chipani cha DPP a Peter Mutharika auza dziko la Malawi mu press briefing yawo ya pa 19 January mchaka cha 2025. A Peter Mutharika iwo ponena kuti boma la MCP lalephera ndipo chipani cha DPP ndi chimene chizakonze mavuto mdziko lino limene dziko lino likukumana nalo. Izi zapangisa akaswiri ena, anthu ambiri amayankhulapo pandale, kukhala ndi maganizo osiyanasiyana, chifukwa iwo akuti zonsezi zipani za MCP komanso DPP zalephera chifukwa zinapasidwako mwayi koma sizinakwanirise zimene Amalawi ankayembekezera mu ulamuliro wawo. Choncho dziko likufunika atsogoleri ena kupatulako awiriwa. Koma funso limene likumakhalapo ndi lakuti, blame game pandale izatha? Kulozana zala pandale kuzafika pokuti basi ku Malawi zinthu zatheratu? Nkhani yakuti kuyipisirana mbiri ku zipani, kusintha zipaniko kapena mwina kusintha atsogoleriko kuzatitengera ubwino ngati Amalawi? Ndiyankhulepo izi zinthu zakuti timakhala ku Malawi zaka almost 3 zimene timakhala dziko ngati stable, pamene sipamakhala chipani chilichonse chimene chimakuwakuwa, timangosiyira chipani china chikhale. Koma pa nthawi imene tikuyandikira kampeni, china chilichonse chimayima, anthu maso amangokhala pandale. Nthawi yokuti president ayambe kugwira ntchito bwinobwino zimamtengeranso mwina kanthawi pang'ono. At the end, ikafika nthawi yokuti masankho asala pang'ono kuchitika, pamayambika kublemana. Zinthu zambiri zinalongosoke chifukwa chokuti akuti akuti anawononga. Ayi, talowa mboma kumene koma sitinapezemo kanthu, akuti akutiwa apakula, koma palibe still more amene amamangidwa kuti awa anapakulisa kwambiri, mwina mwake tiamange. Tonse Alliance itabwera mboma inamanga anthu ochuluka amene anali ku chipani cha DPP kuti anthu ankapanga zakatangale, koma mpaka na lero palibe amene ali ku ndende kuti anaba ndalama zochuluka. Koma funso ndikumati, blame game izatha? Pamene mwaonera vidiyoyi, mukuganiza kuti munthu amene akuyeneka kuchitidwa blame kapena chipani chimene chikuyeneka kuchitidwa blame ndi chiti? Chipani cha MCP, UDF, DPP ya Bingu kapena PP? Kapena tibwererenso ku chipani cha DPP mu nthawi ya Peter wa Mutharika? Kapena munthu amene tikuyeneka kumublema ndi Lazarus Chakwera mosogozedwa ndi MCP imene akuyendesa mchaka cha 2020 to 2025? Maganizo anu, mukuganizapo motani? Is Samavita here. Tionane mavidiyo awiri amene ali pa screen.